We're going to sing this song, and I want you just to praise him along with it. Say, yes, you're Tama, a winner. Amen. A winner. Amen. To your will. Hallelujah, Jesus. Hey, come on. I say yes, Lord, yes, to your will and to your way. I say yes, Lord, yes, I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, in my whole heart I agree, and my answer will be yes, Lord, yes. Lord, yes, to your will and to your way. I say yes, Lord, yes, I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, with my whole heart I agree, and my answer will be yes, Lord, yes. Take it away, Rev. I say yes, Lord, yes, to your will and to your way. I say yes, Lord, yes, I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, in my whole heart I agree, and my answer will be yes, Lord, yes. Everybody sing, I'll say yes. Lord, yes, to your will and to your way. I'll say yes, Lord, yes, I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, with my whole heart I agree, and my answer will be yes, Lord, yes. Lord, yeah. And my answer will be yes, Lord, yeah. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, we worship Jehovah Rohi. Jehovah Rohi, Jehovah Saloma. Praise God. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Let's go, band. All right, but Patsy my fan wale tua. Hallelujah. Come on. Bese sa oso po ile loloto levan tele ilo fia sa o ile afia tele imuan tele afaina ele ai seme o te fete ian te fa amata uma awa lo le o te saunga bua. Oso po ile loloto levan tele ilo fia sa o ile afia tele imuan tele afaina ele ai seme o te fete ian e fa amata uma awa le o te saunga le bua Jehovah Rohi,
Rohi, olo ulelele, Rohi, Rohi, olo ulelele. All right. Let me hear all the ladies in the house say, hey. Hey. Are you ready? We're going to do a little bit of singing this morning. And you got to say, oh, oi, oh, lo, leo, leo, lele. Are you ready? Come on, Wahine. Hey. Oh, lo, lele. Woo. Come on, girls. You can do better than that. Oh, all right, two more time. Come on. Are you ready, boys? All right, bring it in, boys. Rohi, Rohi. Rohi, Rohi. Rohi, Rohi. Rohi, Rohi. Praise the Lord. Hallelujah. He is a good shepherd. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let me see if I only I'll just worship him. Thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you, Jesus. We praise you, Lord, and we glorify your name. Hallelujah, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. Thank you, Father. We welcome you in this place. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. For my upoltusi. Ona fapa uailea. Utoya ina ilua sefuru malfa. Malafo olato bale. For my malafo olato bale. Iluma ole nofuali. Praise the Lord. So this morning, we're just going to worship together with them. As the thousands of angels worship in heaven, we're just going to join them this morning. And we're just going to say, holy, holy, holy are you, Lord. And that's all we're going to say this morning. Kara Shirka Yeshua. Kara Shirka Yeshua. Emamalu epayor tamane teo. Lord, you are so holy. And we just want to welcome you into this place. Welcome you into our hearts. Father God, fill this place. Fill this place, Lord. Oh, Yeshua HaMashiach. You are my King, yes. You are the Lion of Judah, the seed of Abraham. You are the only one. You are God's only Son. Oh, we out to praise him and scream and shout. Oh, hallelujah, Jesus, you are my refuge. Jesus, you are my salvation. Oh, Kana Shirkak
Yeshua. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, we give you praise and we give you glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise. You know, you might be standing there right now. And it's on my fire. He just wants you for who you are. You just need to just come just as you are. Praise the Lord, because He is here. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, let's connect our hearts this morning. Come on, church. We got to be united. We got to be united. Our hearts has to be united. Do you want to feel the power of the Holy Spirit? Oh, connect, brothers. Connect, sisters. Why don't you hold somebody's hand next to you? Or hold a stranger's hand that you never met before. Because we are all sons and daughters of the Most High. Thank you, Jesus. Hallelujah, Messiah. Say, Kara Shirkak Yeshua. You can sing along. Kara Shirkak Yeshua. Yeshua. Oh, Yeshua. Say Kara Shirkak Yeshua. Kara Shirkak Yeshua. Yeshua. Oh, Yeshua. Kara Shirkak Yeshua. You are my King, yes. Kara Shirkak Yeshua. Yeshua. Oh, Yeshua. Oh, Yeshua. Kara Shirkak. Come on. Kara Shirkak Yeshua. Now, man, let's see it to Ayolim. Kara Shirkak Yeshua. Yeshua. Oh, oh, Yeshua. We bow down. We bow down and worship Him. We bow down. Come on, tenors. We bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. Ametele pese mailongangana emamalu emamalu epa ia oeleli. Come on, everybody. Emamalu epa ia oeleli. Yeshua. Oh, Yeshua. Tata pese fata simei emamalu.
sing it. Emamalu, epaia o eleli. Emamalu, emamalu, epaia o eleli. Yesue, oh Yesue. Why don't you just give him praise and just worship him? Hallelujah, Jesus. Oh, the Lion of Judah. Oh, we thank you, Jesus. Ivio etama, Ivio etama. Hallelujah, Lord. Emamalu, epaia. Thank you, Jesus. Oh, we worship you in the highest. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Abba Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Give you all the glory, Lord. You are holy. We worship you, Lord. You are holy, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Say you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Say worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Sing, you are holy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. See, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. Holy. Everybody sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Sing it, you are holy. You are holy.
Jesus. Prophesy Yesu. Prophesy Lomalimo. Thank you, Jesus. We give you glory. Hallelujah, Jesus. We give you glory, Lord. We give you praise. You be to mine. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. You be to mine. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Simple as amen. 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 Oh yes. Hallelujah, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we glorify you, Lord. Lift your voice Thank you, and say, Jesus. hallelujah. Thank you, Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and gives you peace. Wanna sing the Lord bless you and keep you. Say, make his face shine upon, be gracious to Lord, turn face towards you, and he gives you peace. Come on, church, why don't you agree with me? Sing Amen. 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 Sing amen. Amen. Come on, lift your voice. Sing amen. Amen. Sing amen. Amen. Come on and agree with me. Amen. Wanna sing the Lord bless you. Lord bless you And keep you. and keep you. Make his face shine upon thee and be gracious to the Lord. Lord, turn his Face towards you face towards you and gives you peace. Come on, church, let's sing amen. Amen. Sing amen. Amen. Sing amen. Amen. Why don't you agree with me? Sing amen. Sing amen. Amen. Amen.
generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you, and the thousands, generations, and your family, and your children, and the children, and the children. Come on, may His favor be upon you, and the thousands, generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He is for you. He is for you. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He is for you. He is for you. May His favor be upon you, and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children. One more time, may His favor be upon you, and 1,000 generations. Come on and sing your family, and your children, and the children. Come on and agree with me, sing amen. Sing amen. Why don't you agree with me this morning? Oh, we worship you, Lord, we sing amen. Sing amen. Amen. Sing it one more time. Sing amen. Thank you, Jesus. We give you praise. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, we worship you, Jesus. Hallelujah, Jesus. And we just want to speak You know of the your song that we blessings, just Lord. finished singing, and the bridge part it says, "May His favor be upon you." Amen. Ulifama nuyanga ilea tupulanga, malea tupulanga, olea aunga tupulanga. But we have to pave that way for our kids. We have to equip and train to carry the torch. Praise the Lord. May His favor be upon you in 1,000 generations. E unga tulea unga tupulanga wasahuni manisi unga tupulanga. It's a momoe. Hallelujah, Jesus. Inayahalu bela talalai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So us parents are so important. Our job that we're doing and what we're laying for our kids. And no, we're not perfect. But we just pray to God to guide us as we go. So we're just going to call on all the kids to come forth. We're going to do the prayer that we usually do every Sunday for all our kids. And we're going to sing, "May His favor be upon you, 1,000 generation, and your family, and your children." And their children, scary, but they're going to have kids one day. And their children, and their children. Hey, some of you guys are grandparents. Some are going to be grandparents. Praise the Lord. Give a big hand for our future missionaries, for our future pastors. Oh, our Papa always says our now. These are our now prophets and pastors. Hey, praise the Lord. Say hello, Prophet Adriel. Hello.
Praise the Lord. We're going to call Papa to come up. He's going to do the what he needs to do. So we're going to sing, May His Favor. You ready? Come on, sing it. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor. Hallelujah. Every kid in the house, have a kid here. Yeshua Fanau Joy. We want to pray for your children. Bible says that like quivers in the arrow of a warrior, so as the sons of your youth. We have our children here in the stage of dependency. They depend on you. They depend on you, parents, grandparents, until it comes to the stage of independency. We help them now. And when they become interdependency, they are able to share. Tell the world what God is in them. Show the world who they are and who they become as the Creator wills. When we come to our stage, every father, every mother, every grandparents, when death comes, you become the fertilizer to the seed of the coming generation. They look up to us because they are the founding blocks as we help to lay down for the coming generations. Father, we stand before you and we thank you for our children. In humanity, we say that they were born. But as we come to the unseen, we know that they were sent. Father, thank you for sending our children. And we pray, you God, that they will become who you create them to become. Every gifting in their lives, every potential, the untapped calibers. We pray, Lord, that you will manifest yourself through the gift of our children. Bless them, heal them, anoint them, as we thank you, Father. Baruch haba Hashem Adonai, blessed is he that cometh in your name. We stand before you, Ruach Kadosh, Holy Spirit. Holy Spirit. Let your Holy Spirit not only hover upon them, but come in them, reside in them, stay in them, help them, O God. Father, thank you for our children and our grandchildren. We don't have much to leave for them, but your scriptures say that every good man leaves his inheritance for the children of his children. May we become those good men. We submit them, O God, and we bring them unto your throne this morning. In the name above all names, the wonderful name of Yeshua. And everyone in the house say, amen, amen. Hallelujah. Thank you, kids.
Hallelujah. You may be seated. Thank you. Kalofai. Hallelujah. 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 Give God another clap offering. Clap for the Lord. Clap, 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 clap. Clap for Jesus. Blessed be the name. Blessed be the name. Everyone say Baruch. Can't hear you. Everyone say Baruch. Habab. Bishem. Adonai. Baruch Habab Bishem Adonai. Blessed is he that cometh in the name of Yeshua. That's the name I want to greet you this morning. Hallelujah. All our viewers around the world, as you're watching through our online services this morning, we say Baruch Haba B'Shem Adonai. Hallelujah. Greetings to you. Felava se vaenga kelope o e fa fonga mai e lunga upenga te whailangi, fa feilo yatu ma le nganga fifia. So se Samoa, so se tafal ne kelope. We welcome you in our service this morning. Amen. Hallelujah. Sumaya sunga il fatonu, tato fatasi male sunga ya wale, Elisara, Msonfultua. Give them a hand. Hallelujah. Give them a hand. Whoa. Hallelujah. Eliaseviinga stangata. The Bible says, give the honor to whom the honor is due. Amen. Avel faloalo ile tauia il faloalo. Fa felo yatu ilo sunga il toina, mai le pulenga au kilani, mai se o faltua, sunga ya atina e sola, se ona faltua ya tala ula, give them a hand. Hallelujah. Hallelujah. We have a special guest this morning, all the way from Deception Bay. Amen. Brisbane, Queensland, Australia. We have our dear friend, Pastor Fayumu, and his wife Leuma. Give them a hand. Hallelujah. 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 Ese tasio tato guest mai Australia foi. We have this Melbourne. Amen. Hallelujah. Os tato felo ai mase tuangane o posei sei. Nei taiao ave ese pati. Whoa, is that all you can do for God? All that you can do? You've got a clap offering. We are instructed by the Bible to clap. Clap unto the Lord, all you saints. Amen. Hallelujah. Yeah. Paia mawulunga il tato pulenga, tato le mafuta malsunga il toina, alo moli mayon alo fanga il nei taiao, ile tato maftanga. Fa felo yatu malenganga fifia ila utou komiti fa foil pa il pulenga i Wellingtone. Stai mi foi o atu sa matou tala e fa ftaiai e tu se o loutou talimalo il nei foi seminar. Fa talo fatu il paia male mamalu, o le senga fa fengainga, fa i feau lo langolangoina i le tatou pulenga, o le langolango lo vele il tatou mtanga luenga. Le mfain fangaloina i il tatou fivefold ministries, apostolo, profeta, fa evangelia, matou ngai tau fai feau, ia mai la tou ia tau fai aonga. Hallelujah. Pa il tatou maftanga, il tatou fale lima, fa felo yatu, sama faintao le au leo yai. Amen. Ave le tua il faloalo il netaiao. Well, if you are a visitor this morning, I want to greet you in the name of Jesus. Amen. Our dear sister Moana with us. Kia ora Moana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mihi kia koe Moana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tēnā koutou, tēnā koutou. Amen. We thank God. Nā mihi te mea lilo. Amen.
which is the atua, because of his mana haki kanga, his power, make us come to this day. Amen. Hallelujah. Yese sele yo jes fata lofa fa felo yatu ta poinga pa ia I leusonga fa felo yatu malenganga fifia pa ia I fale polo to finga malo fa tai no to tosta pau a fio mai foi tala mai ao yo pa ia o tatu tnu a tatu nopia ia I Aotearoa. Amen. Any Maori who's listening in our online, kia ora from New Zealand, talofa from Menorah, and greetings from the Akape International Ministry this morning. Amen. Faisi te wa umi tato maftanga. Ya utele mga afoi mole ai sei si tu ingal tai tai. Amen. Ai fai sa tali lo suel tai au. Winga ngai matua ye fia tu sa pole ale umi. Amen. Ai tato tina matua ile fanga loina lo tu tapo inga. Anga leile tu am fam nuia ya te uto il ni tai au. Praise the Lord. Atato saval vali mangua la fie. Ngol nu nei matenga talo tau. Amen. Ole tato maftanga ya lo tato fatasi mal sunga ile fafengainga sunga il fau ya foyumu sono valtua ya leuma fifia ya veil ne ya vernoa fayesan tautinonga posana moli mau te ya wa feiloai al ta faunga le soifua ai au mai le tua tato mafuta il nei semina. Amen. Ya yala o le tua ya foi yala o tonu il manatu o tangata awala ia fano ai awala o le tua tato te manui ai na ola pula la ua moli mau pese ai italiana ua pula foi malama ele os pula bonsa. Amen. Tu watase o ao avele avanoi le sunga ya fayumu siona faltua. Amen. Yo taimi fa pengei pe fa fong tai tangata I tai lo pe sau le umaya. Amen. Hallelujah. Yeah. Palukapa o se atonai. Blessed be the Lord. Yeah. Wole lo po fe me ama taitan. Hallelujah. Asi fai mo mola la utala le ni te wa umi sa utala ia ona afaina le o lo finangalo. Ia mo la to le silafia ia lo unei tangata. O faiumu fetalai pa iau le atau fa pito ia mai le fio anga o manono ia mulfanua ia matanga I kalaya ia fai te ia e tolu me masani na o ina fai aonga a e tuilunga ia e tu sao ia I loa mai o e tangata lona lua ia e leo tele ia langona mai o e tangata uma ma le lona tolu ia vave na ia lulalo e lofangi ai o e tangata. Ia sa fai ana po resi au moli mau ia sa fai atu tai ia pe afai umana po ia tato malolo ia la ia ne yaso ia ai fa tai tele mo le avanoa la amata mai la sina utala I tai mina o taunu mai ai Nusila nei o le tina o le ainga ia o le aunga a tivalu ia leo fai u ia faapito ia mai le fianga o salavalu ia o le moenga ia mavatia I tutuila ia o stala anga le titina o tina ia no o tau no mai au sta I New Zealand nei
I le afe iwa se lau valulima. Ia sa o lotu la i le i porua i taita i ngā freti ama. Ia o ina sa o lotu ai. O ina fo i sa o whaola ina ai. Sa o sau mai sa moa wa o se lotu ta iti. Mai le whaangalo ina le lotu sa tatou tupu mai ai. Ono i sa o ina ai tatou. Ono le tele o tangata ua whaola ina lofa mai loa. E se le lotu le sa tatou lotu ai. Ai whaafitai o tatou tua a ua mawai. Sa o ina i tatou e ala i le finangalo le atua. Ia na alu lea o le olanga le lotu iti. Ia ona o alu le lotu mamona o le lotu o le utina. Ia o ina la sa o walu o i whaiwhi au tala i mo lua tau sanga. Ia ona o sau lo lea mana o lo uso sa nofo i nei i New Zealand o pepe. Ia au mai au i nei ona e musu o te alu lotu mamona. Ia ona o sau lo le i nei le walu lima. Ia ma o whaolaina i loa i porua. Porua la le sa o lotu ai, ma whaonga ai lo o langa. Ia mafitau ia fo i male tina le ainga ina. Sa lotu ai e Wellington ia lotu au porua. Au fia lava e o i mo combine fo i. Mapi o mena e o ai si e le o e vivi i le li au ti tilo pe ini teine le lei o le. Ia mafitanga. Ia o ina la sa a mata mai e le mafitanga. Ia fatasi e malteimi sa o whaingaluenga i le train, le railway station. Ia alu i le city anga i Parapara Umu, alu Chancellorsville, Upper Hutt, Lower Hutt, o mea umana sa whaalua i le train. Ia sa o whaingaluenga ai. Sa whailo upu pese leo, ma ofu peini leo. Wahatili manao ai ala altina ia una time. Ai pau ale mea na o fia ai, ona o le teine whaolaina. Haleluia. Po fia lava tātou te anga iai, po fia lava le lotu tātou te iai, ai a tātou te le I whaolaina. Matalia Yesu e vea maali I ma whaola I o tātou o lang. Ia o le mea sili al nā mali tāua. Ia ona mātou tuua loa leo o New Zealand nei mo Australia, I le afe iwa se lau waluiva. Ia taimi nā sa mātou ese atuai, mātou nofo I sini, ia mātou lotu whaonga lava leo langa la tō ia I le I whapea ua misi. O mai lava le taimi nei, o lo fia lava au auna I le atua malona finangalo. Ele ia se manatu ma se langona e avea maa ua man whaiwhi au. Ono le tele o tangata. O tau mawhai e tau whetuli e tau whao le nufor whaiwhi au. Ai le mana na o isi tō whinga. Ai le mana ia o le tele I o tō whinga le I te tono ngā luenga le atua. E whao ngā umai pe ana tātou whalongolonga nafi. A ka muta o lau o unanga ngā I le atua. Po le hape whai a onga o lau o unanga ngā I le atua. O le olanga la sa ia I nava I tau. Ia sa fia lava I le atua. Ai pause mea o te fia tau ia te oe ai le I o atu la utau talanga I taimina ma futa ai ma sunga ia penia mina. O le mole tangata e tali ma lo ma le fia. To fa ia whaiwhi au a manuatu sa mātalia I sini ia o mātou nofo ai. Tolu potu o le fale, to fa whaiwhi au, ai to fa fo ia ma to fa ma whanau sa e taimina. Ai fika mai lai oe, e le whetau ia potu o le fale, ma tangata ia la nofo ai. Ai peta I sa maa whaia malo maa talitonu, e iai le aso I ele taimi, e wha manuia ma iai le atua ia I maa ua. E to olua whaiwhi au le sportu, ia ai mwe umal maa whanau le sportu, ia ai mwe maa ua le unkuka. E whiala mai la le au vaenga ia, walewa na maa whiala, e muli fo I maa mmoe, ai sea, sa whai ma le talitonu, sa whai ma le nau ta inga, e iai le aso, e iai le taimi, e wha manuia ma iai le atua, ia I maa ua. Awane I o tātou whaia ma lo tātou manao I se mea, pe tātou te whaia ina ia toi tau I mai tātou I se mea. Ono le tele o tangata, e whai mea alofa I les tangata na whapelea, e te tau alang koe alofa mai tangata le ia ta. Tele au taimi whapea, ia avel mele le whaalawe lea, ai tātou whata tali pe mo maise e leni nā nei, na ia le whai. Haleluia, ai te loa oe, e ta pena ele atua le istangata,
e alofa ia te oe. Haleluia. E whapena le whainga le whina ngalo le atua. A tātou wā lofa i leisi, e saunia le atua leisi tangata e lofa mai a te oe. Haleluia. Ia o nā luon wa i leo langa ma le savalinga i le whina ngalo le atua. Ma mātou ngā lulu e pē ma mātou sifi loa i lunga i Brisbane. Ia o lunga lai Brisbane le lua afe na mātou sifi foai. Ia ma au na i lava i le sungan whaafenga inga ia e uta, e msalolo si le fia le teitai, o le tuangane o le mātou a inga. Ia sa mātou ngā lulu e lava ingna. O na o te le mana o te sau ia o walu lesi mea, a la iei le lotu ale a inga e te tau o na mātou o iai. Ia o inala, na tautua ma au na i pēa i le iwa ai ona o se tangata o le ainga. Ai sa tautua pēa ma au na pēa i le atua. A tonu e iei le aso, e iei le taimi, e whaamanuia ma iei le atua. Lua afe ma le fitu. Ia o ina loa lana avea i ma ua ma whaifi au. Ina ua tofia i ma ua avea ma whaifi au ma tau sinuu. O ina lana a mata ma iei leo langa, ua sui fo ila leo langa. Fia lala u loto ina ua utau nuu mai. O whaile o onga lea. Le leadership, or le leader is not an easy job. E whainga tā ia. E leo se mea whainga o fia le avea ma taitai. A wha le tonu taitai, e lafo uma iei le anga. Pe le lei e lafo uma iei mea le lei au le tele o tangata. A le lei se mea, o na ave le ma la tau, ai ave mea le anga le taitai. So e tatau ala, o na tatou ono sai. Leanga i le whainga o fia le tātou ngā luenga. I le lua afe se fuluwha, sa whaatua i le aonga i Brisbane, ale a kapet. Sa i ele sunga whaafenga inga, po taitai a peni amina. Sa au whaalongo mai le tio, whasala watu le aonga. E ui alana o loa au alwhaifi au. Au le tele i o mea o tele i loa. Nei te u tātou whaapea, tātou mita, tātou whaifi au. Whaifi au loa i loa umma mea. Le ai. E loa atu e lesi tangata lotu mea na i loa whaifi au. Le ala nana leina tupu se langona i atea. O te fia alu le aonga. Ai whamei tangata i atea. Na me lai alu le aonga. O le anganga pa ia le tātou whai aonga. Ano mana tua tan la peni in whai le aso na le aonga. O a mea la wha mangako koe le anganga pa ia. O e pea i le aonga. Ta talo ile to mai le nganga pa ia fa manatu mai le mea fa manatu mai le awa me fa manga ku mai le nganga pa ia ke ia onga o le lua afe sul fala na le na mama futa mai ai mali sungal tita ona masalo ye ni so la to mala mo le nga soli vale mai for ka ko mafkang ese mengo mai for la fe au o le fa mafkang ale ai ole nga yo soli vale ole mangai ai yo soli vale awa foi le felo ai maniso foi fe au maniso mafutai haleluya e ele upu fasa mo ele lo ala vai te foi wa malanga tu Australia ta pepe umango vai foi au le yo kalu lo le ave ya ariala wa mato ke le yo makfole ai ngala yo ave ai fata fao ai ona lo le lo tai me malanga tu el tai tai ala yo ngo le li foi o ngai fasi va ma mau mato ia mai ala le lua afe sulfana lua afe sulima suono pe ia le se tema le lua afe sulval ia le nai ua ila ua on ilalo le akapet ilalo tai tai inga al foma tele o mele leina o maua mai ai o mesa o le loa o mesa o le amana ia ai wa o loa ai sea le anga ele lei a wone e fa pe fa au na fa pele so le vai la o mai o fa au wal tele na o fa au e wa tu lo le o nga la o mai el ti a kono pe o mai tanga tele fa au ia ko ya lu lo me o inga ia ka mai fa ko asa o nga fi a le la a te lo ta to fa au le la ka ngo fa au pe o ka ko fa au fa ma wala lo ta to a ta to fa longo se me la o mai haleluya ai isel mana yo la onga le na o pen a umalo tikeri
a umalo wa onga wa la kumalau PA malau e malau MA malau MP awane isili atu oil fa au amen e lo le ya la tanga talotu tu sapo la umana wa o ina lato ile ya tanga talai lunga o le taua fo la na tato o le onga ina ia o ina tato a te lo e o ina uma me uma e o ile ai ya wa nang o le stanga ta ai e pisi pisi solo mai fa ua a o foi na ai tina la tumu tanga tala tumu ngutu tu lo ala ya tau tala e a uma me na e a o foi tau tala e a o foi fai tala o la tala le fai mato lo tu tele was a wata to te vivi le tu a tu o fai tala lo si fine wa ke longo fia lai fai kala e ki kilo fa pengi lai o fa pengi a umina tala mai le fa pe o ai te lo wata fia ina wata sau leas haleluya na o fai atu le tina ta sauni ta te lotu i por rua le mesa ta le lotu ai se tato felo ai fo i manai fai fi au manai tato ainga ai te u fai mai peni na fi fai la mo le mau io fatu lo ele ai la ta te o ai le me la fai mai ta te o tu ai ia e u fai na langona le tai mi foi sa vala au mai ai o tato lance ma tato tina ia pila va ta te no fo atu ai pe maneso ai te lo fa mai a pen le ai o fai fi au uma ya la tau nei ia o fia fo i leli ai te lo ese uma fausanga tala la pen i sa fai lesias ese uma ta vale ese le Mitsubishi ese le Toyota ese le Nissan ai te lo e tu sa tau sanga ma o le lua fe fulu iva po le lua fe lo fulu ai ese le malo lo si oafi o la ta vale la ai ta vale fo o le MT lua fe fulu iva ai alu la ta vale e o fai sta vale o a to luma o fa tu ma to ainga ka vale fo ka vale ka ala le mo ka vale kuai telo ese el malo lo si oafi pe fa pe ala fo ta vale le ai e fo ta vale tu ai malo si ati lo na fi to ma na ye o me ya tal no al na o ma na ye o me ya tal no al na ave ese nei me tu ai na le olang wai le fai pe al tala fo ile mana tu fo ia le ia ma ai na au mai ta vita mai le alia na au mai wa te la tu e o ma ala wala mole wa uma na mai la ma ana le na ta vale mai lunga le maunga ma ana le la lo le alia na ta vale mai lunga o paku kau le sipiko alu esere spak kau le sipiko alu esere spak e o la ilalu wala mole e fa pena uma ta to va ingai paku la iki ngai ya ves ave ese nei patu na vai le oka e ke smile o ta tangata wa le tangata fa la ina o tangata fa mai o ia o ke siano oi a o upo tau talai oka se malolos pe ala utala le fa lo fia na o le mele na fa ya na la utala le fa ya o tina a o ni na pa u le ipu peta e te fa longo tu tala ko uma yesu fa mai se ko kiki ngola ku le ngama ko ai sasa o nga ava le ipu wa kai ala ke le salvation ami ipu o fa atu wa nga ipu e ka ngo fia le ke le salvation ami ipu ka rusu senge le o e fa ka mai a upu nga wa la fo ile ka mai kiki wa makwa manu wa ma fo ka mai kiki e ka ngo fia ku la le ipu la le nga wa kai ngai lo ma fo ka mai kiki la ngo fo e ma ko fai amen ai ke lo nga kaya le ipu la mo yo that's okay au ka ko sa mo nga pa le po se mo ko le wa vai wa le hanga uma me wa ka e uma me
ai makoa uma Yesu whakoa vivi ia whakoa fo ia koa le loku o umanga. Amen. Ai whekau I mali pa uange le ipu. Hallelujah. E sa ola o tala. O le kokele I o tangata whaolaina whapena. Ngā whaolainga ai ka elo le ipu. Pe masaa se mea ai. Ia makoa uma I ngā Yesu. Amen. Ai whaftai nei awa noa maa nei au tatou whailoa I ai. Ia nau au tau silafia. Awa pe te malanga atu I Australia. I nai Brisbane. O wau Brisbane o le ai sili le ana maa nei au Australia. Au atau te o Melbourne langa I malulu. Ai maa nei al maa whanawhana le leo Brisbane. Ia e te toto le talo ma le whai. A o fo taimi e mau le mango I ke vai se mango. O ka se mango. Ai fia fo I tangata. E lau fonga fia tangata. E te ilongo fia tangata whaolaina. E te ilongo fia I ona fōlinga. E te le tau tau at, vai o le whai au o, vai o le a vai o le a ma. E loa le lei oe I lau a meo. E loa I lau tau tala. E loa I lau savali. Amen. E le peta tau o tamalo, ho le na tau atu li tangata le poponga tia, le na wha ingoa I peni mai o Mr. Ui mamao. Na ui atu le I, a o I whalave lave pe o I ni mea fo le na ui mamao I fo la ia. Ai te loa tangata whaola ina, mal tangata ua iai Yesu, mal tangata ua iai ke riso. E le kau ka ua maia. Amen. E loa lele, e loa savali, e loa tautala, e loa tu, tangata ngā o le atua, tangata nā wa umana o ina I le upu. Me le alfa tua, e le se me whamana tua me le anganga pa ia taua, pe a whaita te le ia o ngai. Amen. E whaftai tele lau sungal fo mai mo le ia noa matango fie, mai lava I le taimi sa tatou whailoa I ai. Ia se ia tau nuu mai lava le nei tai au, whaftai atu mo le tina na pō, ia o ka sole ka o maua ngi a sole mo ka ke leke. So se taimi ala te sawa I nei, ia la avala awa si motu, ia wa si motu. E ilo na fale ainga mana ia le I, no falongo va pe lima fale ainga si motu. Al tasi le anta to ia na po, o ka se mana ia a. Ia whaftai tele lava si motu, ia mas foi le pa ia I kalesia mai lato umo sa tatu ia na politina, ia mas foi le sunga le fo mai. Ia whamanuia lava le atua ia te ia ona o mea uma lava, mai se o le pa ia le kalesia o tau lau fonga fia, mai ese le mana ia a, o mai mo tangata e lau fonga fia. A tu o te foi la I, e fia foi wa lava, e tu lai fia mai, a o te tilo tu lo la te whau, ia na vave a leo na uma, Yeah, God bless. Ia le tua. Ia le ua vave umongo lo whau. Hallelujah. Whaftai tele le sunga whaiumu no le tau tinonga mātangu fie. Whaftai le tua. Mauwhili nei awa noa lua te asiasi mai ai. Ia maua stato mafutanga. Whaftai tele le tua. Ona le awa noa umwhaina mātou maua. Whalongolongo I fwoi le tau tinonga I nei tai au. Amen. Hallelujah. Ia, ele eise tala e whaupopo le tau tinonga. Ai ngā o le tala e fia watu le amatanga o le tau tinonga. Le amatanga o le tau tinonga. Whawhai whiau. A whai whiau vanuatu. Amen. Mail to Spaia. Love the strangers. Tātou te vai atual tangata ese ke le popole iai. Tai val au iai sawe ai pe afa pe o sto ainga. Sa wo tangata lo te masan. E te le ango il tangata ese. Langa lua te le masan. O vai atu I le whamanuianga leanga whanau I le ainga o whaiumu. Mafua o ngō le lofa I le tangata ese. Sea onga leile mo tātou. E alu ai, eis tangata ese, alofa iai. Don't love them because they are your friends, relatives, siblings, because you know them. But love them, even the strangers.
e whamanui ai le tue au. E umanuia le sunga i le whiau, siona whaltua. Ona saanga lei tangata ese. Ka pena lau loto sa unia lau nganga. Whanongolongo i le fionga le tua. Tātou whailaunga tō whiol ni tai ao le sunga i le whatonu. O le whatonu o le sunga ia wale le sara o le whengainga lea e Kalesia Kape International Ministries i Dunedin. Amen. Nau lai avesa upati la poa. Whawhelo iai. Le sumai el whailaunga le tai ao. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amene te tu fatasi o au, mai stato taula pati vi lele. Hallelujah. Manatu le wa uma na fa felo ia tu tato tamata sa il tato maftanga. Ia manatu foi la ele toe tele se fa felo ia tu nei tai ao e pa wa le nga fa ftai le tua ia ona se ava no fai foi ona maua. E tu la ia tu nei tai ao e whawhelo ai foi le pa ia o le whale lima i Wellington nei, sunga i whawhenga inga mo la tau whalitua. Ia maisi pa ia la silasi o e kare si e fia whai o na poto ma futa whatasi. Ia il nei tai au. Whai stato talo i on tātou whalongolongo le upua le tua. E tatau ia te oe le vi inga. You are worthy to receive glory and honor. Power. Ona o lou fina ngalo lea le tua. Mato sauni e whalongo i la upu. Fio mai o e nganga pa ia whea fioa i le menei se i la ngona e uta ngata lou siu fonga. Nā tia le au na whatawa. Ai whetalai o e moi mato nei tai au le li. Mato manatua sunga le toina ia Timoteo ma le whaltua ia Righteous il nei tai au. A whai o iei i lunga le ea nei tai au le li e. Ufitia malutia i la ua il mamalu o lo o oelo mātou matai whaatau nuina ma le manuia le whai ngā malanga. Maua lunga leo so vi inga. O le mātou talo lea tu ma watu ia te oelo ulama vi inga le wha manu ma le wha netanga nei māso uma. Amene ma amene. Whaftai le tamata itai ona o le avanoa. Whaftai le worship team nei tai au. Mawalunga le vi inga o le tua. Langona nei tai au le mamalu o le li. Ilanga e iei le mana i le vi inga. Amen. Mawalunga la le vi inga o le tua nei tai au. Ia ona whaftai atu. Lautou ngā luenga whai. Ia wā o le ngā luenga fo le o lo o. Ele o mapuai me ola i lumo le nofo ali. Whaapa uai tō ina malafo o latou pale. E tatau ai le atua le vi inga. Amen. Hallelujah. Whaaftai nei tai au. Tamateo le si vaenga le o launga le sa le mo le maua sunga ya whaium. Praise God. A whai ero tu spaia e whaingo fie i o launga nei tai au. O nau manatu o nā lava e te fōlau le whamanuianga mai le aso nafi le tātou maftanga. Peo no whai atu e whaingo fie launga o no se whai tau o masani e tātou. Manatu fo i e tau loto o le tōtele o i tātou. Whai lau tusi le mātai o nā e sfumatasi whamolmole. Mātai o sfumatasi. Whai upe tōl sfulu o i whai upe lua sumalvanu, lua sumaleiva ma le tōl sfulu. Ia o manatu o le la tu mai lunga ele. Ia. Whai ngo fie la launga. A whai o maua lau tusi. La me tātou te le whai tau whatasi mai ei whamon. Ia pe tau roto fo inesi. Ia. Ia o tau o mai. O tau uma o e ti ngā ina ma maftia i a venga.
Wa ule anga malu ma le loto maulano. Ona maua le o tau o le mano longa mo o tau wanganga. A wai ave ngofie. Via le tua. Via le tua. O le vala au alofa. Ele o se angelu ele o se perfetta. A o le li o le ola. Le li ina tu ualo na mamalu le langi a fio mai moa. Fio mai moa. A le foi ua toi feta lai tai au nei. Iau tau mai a tau. O tau mau e tinga ina ma mafatia ia venga. O aue malo lo ai o tau. O le vala au alofa. Toi loe lua mea e, iei le se senga o lo sau lotu mo lo sau ia Yesu. Amen. Em faiona e sau lotu ono o stiu te fai. Faiona e sau lotu ono iau vaenga e tono le kalesia e te lo sau ia Yesu. Ai o le vala au alofa Yesu nei taeo. O mai a tau. O tau uma o e tinga ina maftia. E lo nei taeo. Langa o le tātou te iei soifuanga e langona le whainga tāfo e nisi taimi. E masani no talanoa le matu e kalesia. Whainga o fia ia o le whingalo o le tua. E a langa whainga tā o tātou wa. Wa e usta ia le whingalo o le tua, ma whaile mea la e whingalo i le tua. Le ila se mea o la laifuanga whainga tā. E a langa whainga tā i nisi taimi ona o le malama lama o le tangata i lona walawina. Malama lama i lau mea lofa, malama lama i lau walawina mai le tua. Ona whainga o fia le, e te lea iafua la i le walawina o le stangata. E te lea pupole fua i le mea lofa le stangata. Punoua oi le mea na watu e le tua ia te. Oi peno vai atu a malama lama le tangata i lona walawina. Whainga o fia la fina ngalo le tua. Ai o le walau o lofa a Yesu nei taeo. O mai a tia. Tal sia na e sau nei taeo, nga e sau te fita bua i lau li. Le na whaamanuina oi ma watu ia te oi le whaoltanga. O tau uma o e tinga ina ma mawhatia i venga. A lea ua feta lai le li o le ola. O mai atia o au e malo loi o tau. So se whaafita auri, so se mawhatia. O whea ngai ma oi. E te malo loi a Yesu. Amen. Te whiua sa ili se meo le neila lo langi. Na o Yesu a te mau ai le malolonga langa leo feta lai. Bela no whai atu nei tai au. E ese lau sau le lotu. Ese lau sau le li o Yesu. O le whai upu e luas fulma le iwa na iei. Whai mai Yesu. Iau tau wamo ina la wamo. Whaoa o mai a te au. Wa o le anga malu ma le loto mau lalo. Na mau ale o tau o le malolonga mo o tau anganga. Tal sia ni ta au a fai ele o malo lo tātou anganga. Se la le amo nai te amoina. Se tanga te whaoa o iei. Ale manino alfitala inga le li o le ola. Amo la wamo, whaoa o ia te au. Wa ule anga malu ma le loto maulalo. Mau le o tau o le malo longa mau tau. E iei lo utali tonunga. O tātou uma o le whanau le atua. O oe maa o le awhawhine ma le atali o le tua. E tau na malo lo tātou nganga. Amen. E tau na malo lo tātou nganga. Ai a whaila ele o malo lo. Le ua feta lai le li o Yesu ni tae au. Hamo la wamo. Whaoa o mai a te au. Wa oa ule anga malu. Ma le loto mau lalo na mauale o tau o le malo longa mo o tau nganga. O le tāua i o le mea pe on tāua foi e le sunga whaiunga. Tāua i o le mea o le loto o wha maulalo. Amen. Leanga o le wha maulalo, o le wha ina le o tangata. Wha maulalo vai o a Yesu o i o le alo le tua e whamaina wha maulalo ane o ia te isi ange. Wha fonga tala. Wha paleina o ia. Whea ne o iai. Nofo le tu tau le tu tama. Aisia, langa fa maulalo. O se fa malosi fo le mo tātou ni tai au.
whanau le tua ma le tātou mawhitanga. Ai mana o mia manu malo, ai mana o mia wawenga o le li, tātou wō lalo. Le ua wheta lai le li o Yesu nei tai au mo oi mau. Hamo le amo a Yesu. Wha o ia te ia. Wa o le loso mau lalo. Wa o le anga malu. Ma le loso wha mau lalo. Vi ia le li. Lame le tu whatasi o au awe stato tau lau. O le fina ngalo alofa na o le atua mo tātou tangata. Pia ona whai atu nei tai au. Haleluia. O Yesu ale ua wheta lai. Pia tātou whalongolonga nafi. Ma i au tau o mai a tau. O tau uma o e tinga ina mafi. E ini steini. Awe te nofo i whawhita auli. After ia i tātou mo whawhita auli mwhaingta. E mua tātou tilo i whawhita auli mwhaingta. Awa ngalo ai a tau ai. Ne va ai le maua lunga o le atua le tātou te au na iai. So se whawhita auri. E te le ai le atua le tātou te au na ilo whawhita. Mea wa whawhita auri o ngai mea laiki lava i le pe e se piti. Ia nei o le ave mafa lava i tātou. Amen. Mea lana i ni tai au, wa whawhita auri, wa whaingata, wa ni mea o lo mawhatia i tātou. Le ua feta lai o le wala au alofa, le ua feta lai le li o Yesu, o mai a tau, o tau uma o e tinga. E tele mea e tinga aina i tātou, au te mna e whai loi ati oe, e le wha tusa ina ti ngai nei o na pō, ma le manuia a tali la le o ta pena mai e lo ua tua mo oe. Hallelujah, e le wha tusa ina iei ti ngai nei o na pō. Mea wha fita uli ai efta iai wha mai tala apostolo Paulo, o mea ma māto e vave mawai, ngā o sau a halu, sau. E lei se meo la e vai e fua. E lei se meo la e nofo e fua. Va ai te le ma le maua lunga o le tua le tātou te au auna iei. Ona e maua leo le file mūlo loto. Fai upu muli ale iei. E ave ngō fie la uamo. O lau avenga foi. E mai. I ia le tua. Fata itai, amo le amo Yesu, te tolo le si mea le ionga whainga tātou nistingi. O lau tau mwhaifu e amo le amo ngā lesi. E tai tō tasi hata tangata maawe i lana lava venga. Te lo tilo fua oi le venga lesi ma tau mwhaifu. E le o fina ngalo na o le tu, a le ufa mai Yesu. Hamo la uamo, wha o mai a tiau. Malo lo le o tau wanganga. O le wala au alofa Yesu ni tai au, a whai o e mawhatia, sostu ai ngā mawhatianga. Ma fau tino maleanganga. Leo feta lai le li o leola. O mai a tiau. O au e malo lo ai o tau. Wha o mai a tiau. Hamo le hamo Yesu wha o ia tiau. O le anga malu. Ma le loto wha maua lo. O na malo lo leo o tau anganga. Wha naua le tua man tatou maftanga ni tai au e pe ono whaiatu whaingo fie launga wawe e masani ai. Ai o le wala au alofa Yesu mo o e mao ni tai au. A whai o e maftia ma e tingai. Le ua feta lai le li o leola. Pe ono whai atu e leo se angelu, e leo se pe o feta. Ai o le li o Yesu. Le na ia sau nial tong yola mo, oe sau nial tong yola mo au. O lona fina ngalo, ia o umo i tātou il manuia, ua umo na ia sau nia mata pena ina mo i tātou. Na tō savali le mo i tātou nei tai au. Whanau ane tua ma tātou maftanga, whale lima i Wellington nei. Whamalo whawhitai. Whamalo tau tua i le tua malona fina ngalo. Mai la mai le aso na tō ai tau nu mai el whainga malanga se iau o mai nei tai au. Tutongi i le tua lau tau wanga le rei. Rei se meo pongi sa i le langi lau tau tua i le tua malona fina ngalo. O lava o tatalo, ia whamanuia tele le tua i au tau sunga i whawhengai ngai wha lima. Ai masio pa iau e kalesia. O na o le nei maftanga ma le nei weekend. Whamanuia tele le tua i o tātou mātua taitai, tātou tamata taitai ma le tātou tina. O le vi inga e fo i le tua nei maso uma se i o langa i whavau. Whavau lava. Amene ma amene. Tuna atu le tātou tamaha nei tai au. Ia malo le non
sai. Whaftai le tua no le avnoa. Whai una maua tātou te whalongolongo whatasiaila na upu folfola. Moli le whaftai le sunga il whatonu. Ia ona o le raunga mātango fia le nei tai au. Hallelujah. E falling mai le launga o le whamamafa. O le malolo. O le wala ua lofa foi ina ia e malolo. E te malolo na e mama le venga Yesu. Te malolo wa e avengo fiera na venga. E te malolo pe a e sau ia teia. Seems as if this is the key word of this morning service. Malolo. Amen. Hallelujah. Ai o le upu le tataia o le malolo. O le whamaulalo. Nanga winga la. O le ala fua o le malolo. Ai a whataoto le au po le ala fua o le malolo. E saili oe mea ingo taiala e taitaia oe le ala fua. Dai peo le au e velo aso ia tatou. O le aso la le sosan me iei lau. O le whamaulalo e tatai o le whamaulalo ngai malolo lea. Amen. Hallelujah. Malolonga lea na tolo po. Nai te whaita watu il tuspaia na tolo po le tua leisi malolonga. Onga ua le whamaualalo le tangata. Amen. Te muse umilanga umal whamantunga whai leisi mea al mangaia i o sabat. Mea whamanuyanga ia oe. Ai la wha pupu atu i le mea o le loi. O le loi o le whaiaunga. O le loi o se fita tau marosi. O le loi e whai ana vanga aua wa iei le tupu o loi e iei le tupu tamai tai o loi. There's a queen ant. King ant. O male antler. E whatulanga le lei vanga au. They form like militaries. Hallelujah. Le foi na utaua nafi a e paie alu loi. E awa oi. Al talala ua e vai atu ngei le loi. Ua tolo atu le loi le mea e pe ai. O ngai ngā ua lofa le loi. Ua e mga a whasaro loi. E tam whai e te wala atu i le loi. E loi! Alwese e pe. Loi! Ngara le me ke pe. O le manatu o le loi. O toi angi le ofa. O le whafuri fōl me le angi ilo leo tele. Wa sui rau mahawhau e mga e te wese loi. Ke kei o pe. Asi mea le iwi. Nei mao lau omi. Iong pale o loi. O le fsi. E whawhewhenga malama le loi. I le mele e te manga o tuai. E le mwhai. Vanga nā ua e liu loi. Se ilonga e te liu loi, ta mamalama le o le loi. Sa whetutu nai le to whā le tua. Ina wang sala le tangata. Umanatu ina ia
liu tangata. Se longa te liu loi, toa mala malama loi. A le liu tangata le tua e le malama foi. O e fia malolo. E falongo i le upu. O le vala au alofa. O le vala au ia e malolo. Na whawhea na whai e Yesu. Ta mawalalo ia iate. Mo winga whatasi malolo. Mo le manatu o ia o le tua, pe tusa ia ma le tua. Awe mungao e liu loi. Sei mala malama loi. O e fia malolo e. A e fia malolo. O lo iai le wala au alofa. O mai ata. E o mawhatia ma vai vai e ven. Au au e malolo ai. Malolonga la na tolo po. Tuai. Toa fatino i le whenga inga fau. Mai tu spai al malolonga nei. Le aso nei a fai e te falongo ai lona sifon. Nei malolole. Te fia malolo. A pese le pese a e mena mia. E malolonga i so sei tu. Soi fuanga nei. Fai ale oe lau filfilinga. Olo muli muli mai le la ai al famutunga. Hallelujah. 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 La pese el pese. Patu leo la Menorah. Le lo lava po ye sei sil mafta. O fia malo lo il netaya. O se ngase. O se ngase o lo loto. Ia polo nganga fo. Mai Yesu mai ata. Te malo lo ai. E ave mo fie la venga e ma foi la wamo. Ai pa wala mea lo sau. Se longa e fa ma wala lo tato loto. No mai leo leo malo. Au sul pese avanti la Menorah. You're here and you need prayer. Men of God are here with us. Lay hands on you and pray. Wherever you need peace in your heart, healing in your soul, your body, also your spiritual relationship. You need to reconnect. This may be your opportunity. Lay humility. Nei sei se una mia sentalo. E tu la ia le vai sabe. Hallelujah. Ele umil bese. Aftai la to ewa. Tala amai telia valau. Tai voia toelo e tulai.
Ia se me lilo I le tua. Fai ngata le whanau. E malo lol na fai ngata ia te. Senga muri leo besi. We're singing for the last time. You need prayer this morning. If you believe in prayer, come. Let's pray. Let's do what we believe in doing. Hallelujah, hallelujah. Say siap toy. Hallelujah. Faftai ke fia toi valawina le tato failaunga I tayo nei na te whalewina stato talo ia se manaunga o se tasi o te mai le o te maua so ta inga ma se tasi o na whanau ia whamulimole lau sunga whatonu ia mantua I tato talo I nei tayo. Hallelujah. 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 Ifai al jato talo ya tu natulo loto ile tu ole nei tayao. Hallelujah. Ele ya se mai na foifua ile li. Glory, hallelujah. E tu no mole tu ole nei tayao. Sila fia ile li lo loto. Bawa lo loto tal tono. Lo loto fatua tua I le tua. Hallelujah, hallelujah. Le tua lo mato tama. O lau tu lau whanau I o numal nei tai ao. Tatia fua I malai lau si le whanga paia. Le ai se mea o lo pong sai oi. Ao e sila mai le li I loto ma mana ongal nei tai ao. O le tatalo. Fatua tua I la ufia o matali tonu ia te oe malo loa. O lau tatalo le tai ao le ne. Whamanuia I lea tama. Whamanuia I lea tina. Whamanuia I lea tama lea taine. Tatalo mo whanau e peo na tutu la I le tai ao le ne I le li. O le lumanai o lau ngā luenga. Ia e whamanuia I whanau le ni ia le kalesia. Oh, hallelujah. Whaftai. O lau foa ina e fo ina I mātua e waaia. O le talo ia whamanuia nei whanau le li. Mo oe malo lava fina ngalo. Lau whamalo longa I le tino le mawhauwhau. Sini le nganga. Le li e talo nei tai au. Hallelujah. Talo mo au na le li e le whale lima nei Wellington. Mai so le pa ia e kalesia. Ia maloloina I latou le li I le mawhauwhau. Le tino sili le nganga le li. O ani whawhitauli, o ani whaingatau, whtaia I mai latou o le tatalo. Ia latou vava I atu I le maualunga ma le te leo oe le atua le mātou te au auna iai. O oe o le atua whaiva venga. Ia o le mātou tatalo le tai au le nei whamanuia le li I o mātou mātua taitai. Whawhitai le whalinga le li e whawhitai le whaunga. E whao ngai nai pēr mo oe malo lava fina ngalo. O le talo le tai au le nei le. Ia e whamanuia I lau whanau. Whamanuia I le worship team le li e whawhitai le lato ngaru e ngawhai mo oi. Hallelujah, hallelujah. Ia e whamanuia I ate I lato. Yo lato lima o lato leo wa le vi inga oe lo mato watua. Ia o le mato mara au le nei tai au tama. Hallelujah. Whiawhia I lo mamalu malo matango fia I le mene. Se I la ngona e o tangata lo mamalu malo matango fia o tatalo. Whawhitai I lo whamalo longa le li.
Whaafitai lau tali o lātou manaonga. Ia tu mawatu ia te oe lau lava vi inga. Le whamanu ma le whanetanga le nei tai au toi manatua le ia timo maraita se nei tai au so se meo iai la ua. O fitia ilo mamalu ma lau mata mo fie. Hallelujah, whamanu ia yo matou matua matua. Ta ma matina le nei tai au le ia. Iai lau whamalo longa pa ia le nei tai au. Ia tu maulu whatau wa o le au auna. Foi pere vi inga i la ua fio nei ma so uma se yo lava il whavau. Whavau lava. Hallelujah, hallelujah. Amen. Whaafitai, whaatalo whai se ao. A manuia le tua ia te oi ni tai ao na e lala mai le lalo whaafitai. Hallelujah. Hallelujah. Le whaintai le tua o na whause pusa te ota e whaafio mai ailo nalo. There's nothing impossible with God. He just built a glass box, put his son in, and bring him to the world. But he has to be born in a manger. There was no room in the inn, but our prayer is, may your heart make room for him before it's too late. Ava noal nei, la whaawawa I pēr le lava mālolonga. E ala I le lao ai pa ia ale tua. Tātou whamantunga, le atu ina atu ma le whaaloalo I le sunga le toina o le tātou pulenga I au kilani, sunga I atina e sola, mo le tātou laulau o le whamantunga. Mātou o mai se tasi vaenga tāua o le mātou tāpo inga I nei tai au. Mātou whamanatuina lea o lo maliuti ngā I ungo le sa tauro. Mai se o lo soifua manu malo. Wai whātou I lalo inai le oti ma le tuunga mau. So se tasi la e whātua tua ia te oe le o toe mawhai e se oli ma le oti. Ona toe po e vaina lea tangata ua whātua tua ia te oe. Mātou saune e whamanatuina lea manu malo I le nei tai au. Mātou vangavangaia laulau ai le tua. Whātanga mai ia te au e te ia le nei sauninga. So soani au tangata le tua e maiso le au whainga luenga. O le alufi lufina o lau tino ma lau toto I le nei tai au. Hallelujah. Whaamanuia I lonuu, whaamanuia I le pulenga e maise o aunam wharitua. Mātou sauni e ta lia lau tino ma lau toto I le nei tai au. Le mātou te talo lea o na o Yesu. Amen e amen. Ame iai sau pate vi ai le tua. Ia, aftai le upo le tua I le nei tai au. Lau ngaina e le tātou. Ma le toina whaatonu le tātou mtanga luenga. Ia le tua. Whaatanga mai se 5 minute au nei te walo fia tāpua I le tua nei tai au. O le tātou te iai lalo le sauninga o le malo le tua. O le taula o na whaale tonu lo loto I lumo le tua nei tai au. Ai o sai tātou. Mai mori mau o whai umu. E tolu a mea tāua. Usao. Leo kele. Ia mawe ngā lulalu. Ia le tua. Ia e mawe voi ala. E kasi le upu au te fia whasoa I mo nai minute nei tai au e tātou te le ioi le lau ai pa ia lea. Le upu leo le whengainga. Te le ia o whengainga I to tonu le whionga pa ia le tua. O le whengainga leo te whia tautala iai mo nai minute. O le whengainga leo ta ua le mātai e rusu lono le whaiupu e lua ono, lua fitu, lua walu. Whengainga leo na o sia e le vā oe ma le atua.
le vaoa'u ma le atua. Taimina e whalonga i le upo le atua, laungaina, pai atu le whailaunga e te sau e talia Iesu. Ona e saulo lea e talia Iesu. Taimile na fioi foi le nganga pa ia o le tua ma wha mau whailonga oi. Mai le tala Ioane, whetalai Iesu. A fio mai le nganga pa ia e le iloa e le vaia, e le iloa le narolangi a wai le vaia o ia. A e li liu iona tangata, a o kou ke iloa o ia. A wai to tonu ia te o tou. Sai milana e talia Iesu e ve mali ima faola na fio mai ai le nganga pa ia e lua mea e wha mangaku e le nganga pa ia. Le aso na momono ai le mama. Le aso na sawai le nganga pa ia o le tua e wha mau whailonga oi. Lua, e wha mangaku ia ke oi kai mi uma o lau samalinga o ki ngā mwhai kao le o langa e iai le wha moe moe. O lea ngai mai Iesu. E pei ona tā ua i le whio pa ia le tua mua te Saloniam tau pe wha wa i pasfuru kou e kau lalo wa i pasfuru waru. E wha moe moe ngā. Haleluia. Tā ua le wharinga sfuru iwa wa i upo e ono anga i lalo wa i upo e waru. Haleluia. Iai le tau samaanga le tamai ma moe malane e kālesia. Ke lo le ata nā le tu tonu o le taimi o whai poiponga. O aso ia o leo koe kupur kai mini ngai. Aso ia tā te wawaai hao e na whewai le tama ma le teinei. Ngā kaupure la ia. E iai le mea kau o le kukusinga. E leo koe mawar kai mini ngai ngā whewai ia ipo, ia uma. Kai mi ia. Whai le kukusinga. Ave le mama le whaamau. O le aka le pe o waku ngai kai au. O le mama le whaamanatu ia le kama ma le kenge le aso le whaamau ai. Longa lua o le anga i mai le kaimi o le whaipoiponga. Ke no o le anga i mai le whaipoiponga ko mai mamoe ma le kālesia. Wā mai oi. Le ata fo na le tātou te wāwai e nei tai au le laulau o le whaamantunga. Whaamanatu mai le nganga pa ia o a mai lau. Le lua mafukanga ma le kua. Tue whaamanatu mai le nganga pa ia awangi whaamaiwai oi. Le anga ua lata mai le fio mai o le li e si tiala na i kālesia. E ami e sau pati e vi ai le tua. Maenga na e lua e whaamanatu ia te o tau le kālesia ma tātou uma. Kākou kā mo e makau whikuli. O le anga i mai Iesu e whaafita ia i tātou. Haleluia. Mai lea ua Paulo e le kālesia i Konito. O au whaina o maua mai le lii le mea no o tuina atu ia tūtou. O lea lama pō na whaalata i nai le lii o Iesu Kristo. Tango i oia i le aretu. Mai lua ia whaafutai lona tamao na tofi ai lea ma whai atu lona au so. O lo tino le le ma tofi le whai masui au tau. Ia o tau whai ane le mea ma whaamaritunga ia te au.
asu. Mātou te maai ai no mamalu. Mātou te maai ai no sisi ese. E aoro ina ili le kua le ane usili. Hallelujah. Ona mātou pāma yatu lea i ati oe. O lau whanau. O e o mani liu na te tonu i ati oe. E mua atoe tutu mai i rātou. Na aveina e whakasi no mātou. Tātou whenua i le ora i whamamau umona e sāpia. Whamanuia lau whenga renga. Whamanuia fo i no umoro whātou mai. Mātou putania whatasi. Tai au i whawha Yesu. Amen e amen. Ia, the blood that Jesus shed for me. Oh, way upon Calvary. Oh, I'm talking about the blood that took my place from day to day. He will never, never lose its power. Then it reaches to the highest mountain. Thank you, Jesus, for your blood. And it flows
atu mal whaaloalo se o tātou tulai mai. Thank you, Jesus. Ia lele. Tātou te le I talia le tino ma le toto lele. Se marawa e te whaato ese I le atua I se meo e wha le tonu ai le vāo oe ma le atua. Te le talia lona tino ma lona toto le angana iei ia whaatonunga nei lalo ifo le whaitau le ano o vatua. E te tawai ona tātou whaato ese I luma o le atua. Ke le kalia lona tino ma lona toto. O māwan nafi e le ato toa tātou. That's right. We are not perfect. But we make mistakes sometimes. Ato e sa o luma o le atua e tātou te le italia le tino ma le toto o le li le nei tai au. Hallelujah. Le na launga le upo le atua le nei tai au fai mai Yesu e te sau. So se manaonga lava ia Yesu le lalolangi e le eise manaonga na fuifua. Le eise mai e le malolo, le eise oti e le tu. Le anga oi o le lii o le whaivavenga o le atua o le langi ma le lalolangi. Oi na Yesu mai le wala au le tai au. Le ua tātou vanga ia le lau aia le atua, le ua tufa atu lona tino ma lona toto. Pai o Yesu manaonga, tātou te le italia le tino ma le toto le li nei tai au. Momori lo loto I luma o le atua. E lea latu le whaiwhi au e momori o I luma o le atua, e te alua o I luma o le atua. Le anga lea wa umana whaatanga mai e le piong pai a le atua. O lona tino ma lona toto le ua matala ai le whaito. Tātou te uru whale I le mea sili o na pai a. E lea koe alu lalo skaulanga e ave oe. Ke alua o I luma o le atua le ua te tala le whaito. A umana e talia lona tino ma lona toto. Lona ave leo statu whaafitai le tua tātou talia. Yelele. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tailo walofo tunoa. Whaifo mai le langi. Awanga sala pea le tangata. Te le ionofa lofo nofo I le langi. Na ea lofa sa ili mai. Hallelujah. Talo molo wainga. Talo mole whanau. Talo mole kale sia le atua lo e ngalue ai. Tui tua le awauna le atua. Sapo le vision na mai le tua. Hallelujah. Tama whaafitai tele lava. Leo wa uma ona mātou whātau ina e tusa ona e whātau ina I mātou I la wuki. Mātou wa ai ma wheinu ma whaamanatu ina. Lou maliu ti ngai lunga le sa taulo. Na matua masa e sae tu lou tino. Ona o lou manatu I le tangata ang sala le atua. Mai upo Isaia o whaalavalava ua malo loa I mātou. Pa ifo, pa iane, pa iatu le atua I lonu. Mai se o tangata le atua mana umia lau wha malo longa. Mātou tuina atu I lau tino lea ma lau toto wa mātou taliaina I le nei tai au. Le nganga vivi o le nganga whaafita iatu I ate oe. Le a foi ni mana onga le atua o lau nuku ma lau whanau. Ia, wana oe lava e mawhai o na whaafeiro ia. Talo tama, mātou whaafitai le atua o no le mātou tamate tai ma le tina.
Le komiti whaafoe le tua awa ia le pulenga po le matanga luenga i New Zealand nei. Mātou tuina atu I lau tino ma lau toto. Hanga le lei le tua mai whaamanuia ia I lātou le tua tama. Whaamanuia I le pulenga I Wellington nei. Sunga le toina ia timo ma le whatua o mātou le mafuta o le nofuia le nofo tawita I le nei tai au. O mātou manatua I la ua le tua I lau tino ma lau toto. Polo kalame whaatatitia le tua e pei ona tāpena ina. Ia mātou tuina atu I o au. Maiso le komiti le tua I Wellington nei whaamanuia o aunam whatua. Maiso le pulenga le tua I me uma. O lātou whaia masaunia o no oe malau finangalo. Tālo ma tuina atu I lau tino malau toto I ai au whaamanuianga. Haleluia. Foi nisi wasiasi mai le nei tai au mātou whai tāpua inga whatasi. Maise o lau wauna ia whai umu mal whatua. Mātou whalongo I lana mori mau le tua. Ia ele pepelo au whaamanuianga. Haleluia. Ile tangata malana. Na tāpena ina mo isi tangata. E te whaamanuia fo I oe lo mātou utua. Ia. O le mātou tatalo lea le tua ili nei tai au. Whaafitai me uma, whaafitai lo manatu mai, whaafitai lo walofa tu noa. Leo o mātou ai nei le tua mo mātou whaataritari atu. Taimi e si ti ai le ka le sia lo mātou tua. Whaamanuia le timi o vi inga mātou o fie o vi inga ile nei tai au. Ai maise o lau whai ngā wenga na lo filifina lo tino ma lo toto. Whaamanuia oe lo mātou o tua. O le mātou tatalo leo no o Yesu. Amen, amen. Oh, the blood of Jesus washes white as snow. Oh, the blood of Jesus. Oh, the Power in the blood, there's power in the blood. Power in the blood of Jesus. working power Power in the blood. of Jesus. I say there's power in the blood of Jesus. it washes white as snow. There's healing in the blood There's healing in the blood of Jesus. healing in the blood of Healing in Jesus. the blood. I say there's healing in the blood. of Jesus. It washes white as snow. There's love in the blood. There's love in the blood of Jesus. I say there is love in the blood of Jesus. Yes, there's love in the blood of Jesus. It Washes white as snow. washes white. It washes white as snow. It washes white as snow. It washes white as snow. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. While you are still standing, I think this is a good time for exercise. That exercise is a walking exercise. Amen. You just walk up, put an offering, you're tithing. Amen. Hallelujah. It's a good exercise. Praise the Lord. Hallelujah.
Exercise your feet, exercise your spirit, exercise your heart. Amen. God blessed those who freely give. I don't want you to go home quietly angry when you don't give. Let's do some exercise. Give. Some givers. Amen. Thank you for givers. See some people who love to exercise giving. Sing it, girls. Come on. Oh, yes, Samoan, playing the town, oh, yes, Banu, able to tell us something. Oh, say, better fit, like town, I say, no. Let me hear you, ladies. Come on. Any more givers? Oh, yes, Samoan, playing the town, Hallelujah. oh, yes, Banu, able to tell us something. Oh, say, better fit, like town, I say, no. Oh yes, Hallelujah. Give another hand to Jesus and you can be maybe seated. Take your seat. Thank you. Thank you, Jesus. Amen. We give prophets opportunity to prophesy. We give teachers opportunity to teach. We give apostles to do apostolic work. My Bible says, don't forget to give us opportunity to give. Hallelujah. Hallelujah. I don't want you to go home quietly angry when I give you no opportunities. Father, we thank you for you give opportunities to prophet to prophesy, to apostle to exercise apostleship, and to teachers, you allow them to teach. Now, why do preachers are allowed to preach? But yet, there are givers. We thank you for the opportunity that you give the givers to give, because that is where you are going to bless them. We thank you for your blessing and we receive it by faith. In your name, Jesus, you bless those who have given. And Father, those who have nothing to give, help them to give the next time. Thank you, Jesus, in your name. Amen. Hallelujah. Amen. If you have given your offering and your tithing and you still have anything in your pocket left, there is a cafe next door. Amen. We don't have lunch. Praise the Lord. No facility to facilitate that. That is full of furnitures. But over here, it's a new, amen. There is cafe. Just go there and spend the rest that you didn't give. Praise the Lord. This is for mission. That is the heart of God.
Our mission to Christchurch is coming soon. It's the month of August. Amen. You're not going, but your money goes if you give. Amen. Hallelujah. Yeah. Lela faiul tato maftanga. E pe ona talano atu le son nafi wale o tato fono sa tu e fai a te sema. A leua iaile fato falainga al komiti ia tato semina e pe ona iei nei. Le ngā matamai au kilani le soiva, Hawke's Bay le sa sfuluono, I nei le sa lua sfultolu, ai whaiu I daniren il vai asfou, I le stolu sfulu. So, e la le ai la stato fono ia te sema, au leu fatumu le avangoa lea, inga ia maus so soni mo leu whainga luenga, ai ta pena o il tato fono I Australia il masina o Februari. I cancel tato fono ia te sema, ia e whaputuputu ngai tupelili, ia a wafoi ia pasese mengo foi Australia. Alleluia. Talwai el tato foi whau, o le whawhengainga o tato e kalesia Golden Gate Ministry, e le ai le whauunga o tō whinga taluai. And tu ina maisia lato e kalesia, in masina te sema, whatalanoanga ma le whiwhau I le tausanga lua o. Ona e le ais tātou whono e whai il whaunga lea, lea nau tālasanga I le whiwhau, e ape a ma lia tala mai au, I le seminal nei manua lau tātou tu whatas. Ia ai sau ni ai e leo whainga luenga se talo, e whau alo I ai la ua, ia ai me swoi o le lau loina alo ia, o le Golden Gate Ministry, I le whainga paanga I tonu o le whamalu o le tātou Akape International Ministry. Hallelujah. Ala watu I sunga ia poasa, ia whapefoi le whaltua sumai. Ia ave se pati e vi ai le tua. Hallelujah. Glory, hallelujah. Yeah. Sumaya lau sunga I le tina alamtanga luenga. Se whaula ina le ulungali. Whaula. Maile tātou sas, tātou kola lea le tātou Akape International Ministry. O le tusi whaiwhau lea le auauna, ordained minister of the assemblies are the Akape International Ministries. Tuina atu foi ai ma le tusi e whailo ai ua I lalo le kalesia le Golden Gate Ministry I le whamalumalunga a le tatou whapotonga. This is a certificate of affiliation and membership. Hallelujah. Amen. Tulai e pea whamulmole lau sunga. I'll now call upon Brother Sam and his wife. Brother Sam and his wife has been ministering with us. His father is a evangelical pastor, and all his family are involved in the ministry. Now, before the pastor
leave for Australia, he applied for a license that Brother Sam can be used nationally in New Zealand under our covering. Therefore, we are more than delighted to grant the certificate of a license to preach to Brother Sam and his wife. Hallelujah. We say in Indian, Namaste, Namaste Sam. And we also grant you the Indian superior word for master, which is Mahatma. Mahatma Sam. Hallelujah. Fa solo lea, fa ula inai, le wauna, masiona faltua. Ave spati mole, oi fiau. Hallelujah. Glory, hallelujah. After you vei. Yeah, to have la sei spati la poa. Famal mole le sunga il fatonu, ma le sunga il toina, ma la faltua. Yeah, ape foi le tato fivefold ministry, ma le tinal tato mtanga luenga. Hallelujah. Yeah, sunga foi la sunga tato tui tua tato five out. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Me lo sungo fayumu. We don't have an anointing. We are not God. But we are instructed to lay our hands. He anoints, we obey. Paua leo me mfanya mato faya ol faya olima male ustai o anafiunga. Laisa mato faunga. O ye on al faunga. We never claim ownership of things that we don't own. This is God and God alone. Amen. Hallelujah. Faya olima. Tu natu le tua uauna nei. Avanoa lea I le sunga I le profeta. O lo maso. O ia o le afale o ina le tatou talo I whaimsui. O le fivefold ministry il nei tai au. Awa fauta. O te walawina oe mai tonu o le lalangi. Ina ie baba ai ai le langi mai ba ai. Manuia. O le au watua ia te oe. Roto tele mai au tau I loa. Wa ulava o le atua na whai le langi mai le lalangi. Na o whai a whai le tangata I lo whatusa. E panga lea wa le iloa. O wala wina I oe. I to tonu o le ngā luenga. Ina e toi tai mai na ma moe ua se. To bring all the lost sheep of Israel in the fold that God has prepared for us. Be strong, for I am the Lord. I will be with you. I will give you the word in your mouth, and you will heal the sick, and you will raise the dead.
and you will bring back the sheep of my fold. For I am the Lord your God, and I've spoken this word to bless you, saith the Lord, the Almighty God. Paftaile tua ilo nofa mnawale. Paftaile tua imewa efaya moi mato. Ola ngaruenga ro mato tua imangaru due mamato baba yatu. Ile pato nuina o kora poranga. Ile yatini tau nu ni mato savalinga ile ola e baba bau. Wa e vala wina ai mato. Amanuia ya wauna le tua marato teito rua. Auto fia la to nga lu e to tonu le matanga we. Auto fia la to vine tai tasi to tonu le nei no. Le ya la to fia nga lu. Ole to paf tai le to e me. Mama nu ya te mato malava. Mai le tai tai se ya watu lava. Ile five-fold ministry. Mama nu ya the director. Le to ai to ina me utilani. Ina le tua la ngaruenga le tua na o matou ni tangata pai ngaruenga na o oi te fa manuia mai a te matou na watu ya reiro suafa Yesu Kristo. Amen. Ia ave statou pati vi ai le tua a feloi a tatou ona ave iais fa manuianga. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pray for Sam. Pray for the Indian community. A lot of Indians around Pororua and our area. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Malole on site. Tailava I loto fa loalo fa tasmau ela il tato tapoinga il ni taiao taio tato toto e sa tula I fola le fionga le tua tau tinonga sungo I fiumu e meise o le la ai o le famtunga fa taitele mo oe o le sa e fa tangaina le ni avernoa tala mai o ao tau te mafuta il ni taiao. Thank you, Sam. Again, I want to thank you and your wife for your untiring effort in our ministry. And may the good Lord will bless you and your kids. May you become the gateway for the Indians in this community and this area. Praise the Lord. All those who have visited us this morning, we extend our sincere thanks from our heart. May a part of this service has been a blessing to your visitation this morning. May God bless you. Amen. Hallelujah. Again, next door is the cafe. If you have any leftovers, amen. Hallelujah. The cafe is more than happy to receive your leftovers. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yeah. E tatou pese lela fatua lotu ya tu natu lea I whailo tusi o le pulenga ia masfoio po yes folfolanga le kalesia pese leo te mga o e fatua il tatou lotu mai le tuspaia. We are the last born of the gospel. Jerusalem is the firstborn. And when the Holy Spirit comes, it starts from Jerusalem, Judea, Samaria, and then to the uttermost. And the uttermost is the beautiful island of Samoa within the Pacific. Amen. If you have any question, go home and read Psalms 65, verse 1 to verse 8. Samoa is there. Hallelujah. Where morning dawns and evening fades. Listen well. Where morning dawns and evening fades.
Mea oso i le la, ma le mea ngoto i le la. Only Samoa in the entire universe. E oso le la i Samoa. E to e ngoto fo i Samoa. Mai la le whatonunga al juspaia. O tātou, Isaiah mtaupu honest fulu, we go back to Jerusalem, to Zion, and we take the gospel because we are the last born. Jerusalem is the firstborn. More than 80% of the Jews don't believe that Jesus is their king. They're waiting for you. Amen. So Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Hallelujah. Tato Julai vata seusul peselea. Hallelujah. Tell me you're happy to be in the house of the Lord this morning. Can I get an amen? Amen. John saw a city that could not be hid. John saw a city, oh yes he did. John saw a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on. Around the throne he saw crystal sea. There's got to be more. What would it be? I want to go to the city he saw. You Jerusalem, hey, Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river in that city, city of God. Go on and sing Jerusalem, Jerusalem. I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Hey, Jerusalem, I want to rest on the banks of your river in that city, hey, city of God. Come on, let's sing it one more time. Oh, Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Say Jerusalem, I want to rest on the banks of your river in that city, city of God. It's the city of God, city of Tuhatasio God. ao. Jerusalem, Jerusalem, Hallelujah, city of God. Clap for the Lord, clap for Jesus, clap for Jerusalem. Hallelujah, Oh, hallelujah. hallelujah. Come on and say Jerusalem, oh Jerusalem. Thank you, Jesus. Precious Heavenly Father, we come to your throne with our hearts filled of thanksgiving and praise.
Thank you for considering a very tiny island and within the Pacific to become the forerunners of your second coming. Thank you for our appointment to take the gospel back to Zion, and we become your people, your holy city. We pray, Father, and thank you for the apple of your eye. Thank you for the city of the King. Thank you for the city of David. Thank you for the city of God, our firstborn in this wonderful gospel of you, Jesus Christ. We bow down and we reverence your presence. Bless every tangata whenua of all nations. Bless the firstborns. Bless them continually and make them blessings. I want to thank you for New Zealand, Father. Thank you for everything that they have done to us Samoans. The money that built our houses and our nation and our country. The wisdom that we have learned from their schools and their universities. We also want to thank you, Father, for it is here that brought your gospel. People who came, were living in a darkness, but a light shines on them and they brought it to our island. And we want to thank you for that. Bless New Zealand this morning. Bless the land of Aotearoa. And bless all the Samoans within this land. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are careful to give you glory and honor and praise. In your wonderful name, Jesus. Amen and amen. Give your last clap and then you may be seated. Thank you. Whaftail tātou team, whaftail tātou au whaipese, whaftail tātou sound manager, alo ngalue mai tua I le whatau tainga mai o tātou mea whaleo tele leo. Whaftail tangatau mai ne aso. Amen. Ia ia la vai tātou taimi a le avanol nei. Amal mole whailau tusi al Menorah pe ia se whalwhalanga pe sauilunga o le tātou upenga te whailang. Le whalwhalanga pasi la al tātou mea I le whailau tusi o le tātou pulenga. So mea la sunga Paulo. Hallelujah. Hallelujah. Ele tua. Amele tu fata se yo au ni tau. Ave se pat pati la po abi ele nga pa yo le tua ni tau. Praise the Lord. Ya manato lewa. Tau nu mai tatou isi u tatou maftanga pe na ye ne weekend. Ya fe ele leo fata wa e fai ma fonga tau mol mol sunga toina. Ya Timoteo ya malfatua ya righteous. Ya le ngata fo ilea ya ole fionga le apostolo. Sunga I whawhenga inga mawhaltua. Ia mai se foi o le whono whautua I tono el pulenga Wellingtone. Mo le atu so mātua nganga whawtetele. Sunga I sua komiti pe ona iai nei weekend. Lau sunga tamate tai mal masiofo. Lau sunga to ina whatonu mal whaltua. Ngata leo lau sunga to ino le pulenga au kilani mal whaltua nei tai au. Mo le atu le nganga whawtetele. Ono la o tau whaiva lo filima sa o tau ngā pāti el nei weekend. E ala I le fola ina ma le tala ina o le fina ngalo le atua. E whapenao na toi tapu e whala au toto ai tu lou le soifua ma le ola au auna. O au auna nei ma whaltua. Ia le ngata I leo le pulenga I Wellington nei. Ia te tonu ia sausa taimi. Ia o na tuina atu le sui o le pulenga Wellington. Ia monisi o wha moe moe ngol tātou wha moe moe ne yaso. Ai o nei folanga mo I tātou wha moe mole. Ia wha maruru atu. O le ale eise tātou tonai. Atu ua le sauninga. Ia o nei sule u le limo sau tō lua ma sau whanau.
ne tau tia file mu le tau wainga fai le tau tau nai mataltala noi le o le atua ne weekend. Amen. Ia a sunga I whiangainga ia tātou malo le tai au. Ia a mae al tātou fuafuanga le la uma. Ia na tātou anga ia tu le whalainga. Ia wa foi se wha malo stino. Ia mo ne yaso. Ia peo nai folfolanga ia nei tai au. Ia le mai le tua. Ia la tuina atu mal whaalalo. Ia le sui o le pulenga Wellingtone. Ia mo niso fuafuanga peo nei el tātou pokalame. Nei tai au ia e wala watu mal whaalalo. Lau sunga tamata tai mal fatua. Ia me le suma ia tulai me luma nei. Ia va pe fol sungal to ina fa tonu man fatua sungal to ina mai au kilani mal fatua ia male sungal fa fenga ia fa yumu ia sumai malo fatua luma nei ia la tang fa mai le pulenga Wellington ia monisi fo yo fa mo pe ne el ne yaso ia ngali mai le tua ora ka ko ave ye uka ia pisa morgo kai leu o mga sa ngora au kuskusi o pulenga kongi o nga foi fa moi pa eu masui pa ele fonga memori o maku kama fa au ia suak pa le ko se nga fa kai mo se nga fia e le longonga ka ko kuriere la wa mangu nge ifol le mafuari un ka ko le maworea ia le wha moe ia le ua wha ila au kuskusi o pulenga me uma e ilo le mangaku ia o le akau whaiak la se me ua au ia o maku ka mawhai whiau ia ma ma le pulenga awe len konge ia kau ia ngau se me kau nge ai ilo si kukongi ngā se loko whawhikai ma se loko fia ia o maua nge wike o kako mawhukai ma o kako whenoi ia lau sunga i le whaiumu o le le o se mako kala o ngā whai kauinga le o mako kamaia ma marpurenga pei o saan wālasi ma la whikarenga whaiumu ata ma le mamalu la la kaua o la mako ure karangoia pei o fwere ko whamalo ma le koa karenga fuki ma o pau ma le whane mangongo o la kau kua kui ua. E alo mari e koa. For fau man pauri. Mamaru ni kalenga waki uola man mamaru. Aingor kai. Na kau kua. Waf kai mo ni mauru ke yaso. Nga mako mangaku lea. Ya. Na kau mwhai aku lau sunga ne. Ni mako kai kai. Ya. Au lo fa solo ya. Ya, ia le. Mama kai lau. Ke kusire ko elu sa. Ya. Ko ya smoku ya o lau. Pa ke ki lewa. Ko ke kus. Ya lau sungar ko ke fakong. Sunga wale mare, ko ya epe, ya wako rua, fa solo ya. Ya wako lo ke kusine wale fa la ver ko ke kan malonga ki fai. Ya wako mare, pa ke ki dan lom koa. Kair. Ya, sungar koinga. Tina e sola man farkua ya o fa solo ya. Ya, lo ke kusida. Tina sungar koinga. Ya man pa ke kila lom koa.
sunga te fiau fai umu o lo farkua ia wa ko ru fa solo ia ia wa ku mana ki kusi rea ia man pa ke ki ra ro farkua ma ma vai nga ba ki e lo nga ka rio ku pofu ia vai di ai se e ngu foa me ka ngu ngu foa ye mang kua lo ai nga ai umu mar far kua a ro ko ai ka ngu ra lo fa nga malanga pa ko ka riu loko ia skaria ia mang kua ne maka nga ruenga ri kongi ia re purenga ri kongi man maka nga ruenga ang side la ka ia o mako kala ia o fangere kua mako fa maura lo aku fa maru lo a fai o lasa ko makaure a wau masa ko fai kau o pa o mako limba lo fo ere ko mo mako kabaia mako ke manga ko ere o wala ia pere o kau le o fa mo boy a o ko vara winga ngaruenga de ko ia ko pupu mare langi lo ko fa ngere ko lo ko so fo fa nganga ya si pero ko so fo fa ki mo wale barosi e fa ki ngoi lo ko vara winga ia fo ngere ko fa kua ya e ba popo lo ko ngaruenga ya ali ni umere ko vai fa muere ko mako ka ba fa fiau ia fa kua ya yo la ge pule ngor mako ka ngole mane nganga ku mu fa lo fa kai Malo le fekalai kuloma o isa ngoe nge yaso le aspa ia o le pua ma bela malo fonga ka umoli o le sunga i toina ya timo ma le faletua o le no foia le fo ta vita le tai au ya mai so komiti o nei pulenga o una le tua mo to faletua le ngate le o le 5 for ministry Ringa e fia whalongolongo lava ia le saunga ma le whekalainga. I ringa yaso. Ia e avelo leo e whai ma whonga o le kako kamaka i kai lea ma le masiofu. E ringa kai leo le sunga to ina ma le whatonu ia e maise o lona whaletua ma maua e le ngata i lea i o le sunga ia whaiumu ma lona whaletua. Moli atu so mātua wanganga whaafitai e tusa ma le nei maafitanga. Mai a le taimi na mātou tau nuai le sofalai le se o mai le tai au le nei. Ia o le kasi le lua. Le whaaloalo ia ai le ngata i leo le laumaka fia o le nei pulenga i Wellington nei. E ua malia mata e maai. Ua malia talinga e whaalongo. Ua whaamalia ina foi ia le komiti lea ia au tau whaaloalo ma le teu mawalunga o kou si il whale o sumua i lungo le maunga. Ia o ngā wako i leo sa mako o nganga whaafikai o le nganga whaamalo. E kongo o le ko whaia o le